Bubagra, Tipra Motha, mo kokbo ma saka. Ingreji bai saka 2023 salo last fight. Kokborok hwnkhe paithak choba. Mo hajar hajar bosor romwi oro chini bwsarok bokhorok tisawi thang thang manai. Jara chini borokno twiwi, ama songno twiwi, mata songno twiwi, phatarni borokno ma tubunai, phatarni borokno nok khukma rwnai. O phatarni borok tubui supungwi kwlangwi, tabuk chwngno oro pore khai tongnai, khoroksa phano kwthang kwrwikha. Kwthangno tongsi, tamo kwthang kwrwikha. Bo chwng tini Tiprasarok amtwi orai porai wng tongmani nukjakliya. Aphuru chwng thansa. Takhuk, obo waijawi chwng amtwi, chwng simi chwng hwnwi. CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo. Tamo kotor kotor dol tongo, obono yakarwi kobor waijawi chwng mono ancholik party no Tiprasa simi choba khlaiya. Obo tini ADC ni boyos 60 bosor swkang ADC ma rwnai hwnwi kebo kwthang kwrwikha. Dewa Kumar Reang kwrwikha, Mogendra Jamatia kwrwikha, Buddha Debbarma kwrwikha, Rati Mohan Jamatia kwrwikha, Amiya Debbarma khoroksa khoroknwi kwthang tongkho, Horinath kwthang tongkho, Mahesh Chandra Debbarma kwthang tongkho. ADC mankha, chwng tabuk ADC bai srapsa. Kok kaisa paidrop khomota phai kwlangkha, borok tabuk oro tongwi chai tong. Chwngbo tabuk haino oro tongnairok kebo tai 100 bosor kebo bachiya. Kintu 100 bosorni pore chini bwsarok bokhorok tisawi hani odhikar, rajnitini odhikar, rangni odhikar kaham kwrwngkhe tong tong hwnwi se chwng tini choba khai tongo. Mo choba o tamoni khayanai. Bubagra miya uanama singcha kok saka, ani ha tongmani, ani babu Kirit Bikram, ani thago Sorgiyo Bir Bikram Manikya, Bir Bikram Manikyani buphani bumung Birendra Kishore, Birendra Kishore Manikyani buphani bumung Radha Kishore Manikya.